Siema, z tej strony Addis Badaes. Gramy w Empires of Undergrowth i będziemy robić kolejną misję. Jestem po nagraniu w tą misję na trudnym poziomie trudności. Totalnie piernicz dostałem, straszny. Będziemy grać na średnim. O, to nie ma sensu, tak? I weźmy szybko strzelną. Szybko strzela, niewielkie obrażenia. Wolno strzela, duże obrażenia. Aby są takie ciekawe. Weźmy szybko strzelną teraz. Wcześniej grałem z moździerową. Masakra! Dobra, jazda. This Formica Rufa Wood Ant Queen has laid her first brood in a burrow near the sea. Już wiem, jak interpretować te znaczki. To znaczy, że tu będzie jeden karaluszek, tu będzie pięć mrówek. At the moment, the tide is out, but it won't stay that way. The ants must make haste and stockpile what they can, while they can. Sakra. Teraz powinno szybciej pójść na normalnym. Normalnym jest trochę za łatwo, na trudnym jest trochę za ciężko. A nie, nie muszę tutaj jeszcze iść, dobra. Wykopmy tu. Już znam tą mapę nawet. Co jest mniej więcej gdzie. There is food to be found all over the beach. But the wood ants must be cautious and choose their trails carefully. Tiger beetles frequent the higher ground and they will make quick work of any wood ant that strays too close. Jeszcze osiągnięcia. Patrzcie do gniazda, droga zamknięta, no. Tu może trzeba to robić jak perki, będą miały lepsze formikarium. Będzie miało to więcej sensu. Te żuczki, takie śmieszne. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. The ants must defend themselves. This colony must remain small for now. Food is too scarce to support greater numbers. Uważasz na nie. Później nie będę wygrywać, ale na razie ciężka robota. Z tymi paskudami.
There are intruders in the nest. The battle has begun. The colony is starving. There's not enough food to feed the new brood. Nikt nie starwuje, dobrze jest. Może trzeba spróbować. There are other wood ants out here. They have also come to take advantage of the buffet provided by the sea. Territorial disputes will invariably favor the colony with the greater numbers. The tide is coming in. Soon the lower levels of the beach will be flooded. Any ants caught in the surge will be washed out to sea. Co za wredoty! Patrzcie, ciągle przychodzą nowe, kurde! Bierzcie to. The water is rising quickly. The ants must head for higher ground. Trzeba będzie te strzelające mrówki zrobić.
Oj nie. Dobra, wracamy. The tide has almost reached its highest point. The sands east of the nest are about to be completely flooded. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. The tide is in, and soon night will fall. As the temperature drops outside, nocturnal creatures begin to awaken. It would be wise for the roofer colony to stay underground, and hope that their nest remains hidden until the morning. A tu kraby przychodzisz teraz do mnie. Overground, not jest ciężko na tym poziomie trudności. These creatures are typically scavengers, searching for algae and carrion on the beach. But due to the unusual incursion of Formica rufa colonies into this area, this particular community of crabs has developed a taste for ant flesh. A hermit crab has found its way into the nest. The ants must mount a swift and decisive defense. Kolejny atak, ale... The colony is starving. There's not enough food to feed the new brood. There are intruders in the nest. Idą chyba. A group of hermit crabs have stormed the nest. The larvae must be protected. Leczą się pieprzone krabiska. Mogłyby więcej jedzenia dawać nam. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected.
To sięgnięcie bez sensu. Hermit crabs have found the nest. Trzy tym razem. Pieprzone leczenie. There are intruders in the nest. To będzie duży. Już możemy się nim zająć. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. The tide is receding, and a new day dawns. The hunters of the night return to the safety of the shadows, and the ants can begin to lay down new trails. The harvest must go on. A dead sardine has been washed up on the beach. This feast is too precious to pass up, but the smell will soon attract other scavengers. The ants will need to amass in great numbers to defend such a prize. Have been spotted by Chichindala hybrid. Chichindala hybrida. Tiger beetle, with its long, slender legs, it's the king of speed on these intertidal flats. Its wide, carving jaws will slice effortlessly through squads of wood ants. It's going to take a monumental, unified effort to bring this beast down. Thank you.
Trzeba chronić rybkę. Oni mają tu duże mrówki chyba. Dupki. Silne są strasznie. Myślałem, że tu dwie grupy się uda zrobić, ale nic z tego. Colony is starving. There's not enough food to feed the new brood. Ale muzyczka jest fajna, podoba mi się. Kurde, tankują mnie. The tide is coming in. Soon the lower levels of the beach will be flooded. Any ants caught in the surge will be washed out to sea. Pierwszy poziom najpierw.
water is rising quickly. The ants must head for higher ground. Ha! Udało się! Wolniliśmy sardynkę! Może się uda jeszcze tego zabić, giganta. Walczyć. The tide has almost reached its highest point. The sands east of the nest are about to be completely flooded. Chyba chujnia będzie. There is another creature roaming the sands tonight. Arctosa perita. The Arctosa perita. Spider. In the day, these spiders retreat to the shade provided by larger plants on the edge of the beach. But once the sun has gone, they are far more active and on the hunt for a midnight feast. Wolf spider has found the nest entrance. She is only small, but her venom will quickly incapacitate any ant that tries to fight alone. Kurwa. Ale kutasiarz wredny. Męczył się. Musi się bronić. Próbowali kopać. Jeszcze mamy trochę żywności.
Another wolf spider has entered the nest. This one is large, fast, and voracious. There are intruders in the nest. A kraby nie atakują mnie w tej rundzie? Dużo ich pająki kosztują. To są trzy giganty. O jest. Trzy pająki aż przyszły. Wolf spiders have found the nest. Ja nie wiem, jak jedno trudnym miałbym zrobić tak, żeby nikt nie wchodził tutaj, no nie? Jak obronić to? Nie wykopywać w ogóle wyjścia? I po prostu siedzieć w środku? Czy one od razu biegają? Ja nie mam szans, żeby ich zatrzymać nawet. Bo jest na trudnym takie osiągnięcie, żeby ten, żeby nie pozwolić, żeby ktokolwiek wszedł do gniazda. Przecież to możliwe. Będą trzy duże. Predators are loose in the nest. The larvae must be protected. Czy to jeszcze jakieś pająki, czy już nie? Nie, już nie. As the sun rises over a new day, the tide recedes. The nocturnal creatures return to the shadows, and once again, the harvest must continue. Thank you.
The ants must defend themselves. Kurde, więcej tych pasikoników? The huge tiger beetle has been defeated. There are many more of them, but this is a milestone moment for the colony. They cannot be bullied by sheer size alone. Wszystko zabiorą, z kogo łacą. Róweczki. Nie będę sobie skracać drogi tędy jakoś. Przez te żuki wszystkie. Mrówki wychodzą, skąd one są. Mm.
Shadera! Szarża! Pokażcie im! Do roboty po... Wszystkie mrówki do roboty poszły, tylko te zostało parę. The tide is coming in. Soon the lower levels of the beach will be flooded. Any ants caught in the surge will be washed out to sea. Na po tej części strasznie dużo się dzieje. A to zwykłe mrówki i te chrząszcze. Ej, FPS, a gdzie mój FPS? The ants must fight. The water is rising quickly. The ants must head for higher ground. Aj, nie dobrze. Battle has begun. Myślę, że będzie koniec, czy jeszcze coś mnie czeka. The tide has almost reached its highest point. The sands east of the nest are about to be completely flooded. Trzy noce, to jeszcze tą całą noc muszę przetrwać. The tide is in,
and soon night will fall. As the temperature drops outside, nocturnal creatures begin to awaken. It would be wise for the roofer colony to stay underground and hope that their nest remains hidden until the morning. Będziemy się przetrwać, dobra. Nowe jakieś zagrożenie, czy tylko pająki, kraby? A wolf spider has found the nest. The ants must protect the queen. Nie, no wy nie zbierajcie, dwójka ma zbierać. Gdzie dwójka? Dwójka, do roboty. Ja tylko czekać tam zostało. Ładnie to animowane jest. Przypomniało mi się zerglingi ze StarCrafta. Kraby nas atakować będą. More hermit crabs have found the nest. A huge wolf spider has found the colony. This one is a mother, and her recently hatched brood have followed her into the nest. These are experiencing an overwhelming infestation. Tak
Ksiule, czy widzieliście przez chwilę? A się udało wszystko zrobić. Boss był, kurde. The ants must protect the queen. Już? Trzeba wyjść na zewnątrz i zrobić pogrom tutaj. O, kolejny pająk. Przybiegło, widzieliście? Ale nie, chyba nie do gniazda. A, pobiegł za mapę. Koniec. As the ants grow in number, the local predators pose less and less of a danger. Eventually they will be displaced from this area entirely. Despite the dangers of the beach, it seems this intrepid queen's gamble to establish her colony here has ultimately secured her success. Tak oto będziemy kończyć. Dzięki, że oglądaliście i słyszymy się jutro. Cześć!